Leit. Leit, habts nur koa Angst net, es hat ja koa Gfahr. E boarische Watschn spiert mer 42 Johr. Jawohl! Bua, der Russ bei mi sicht, na rost er wie e Hos, den wo e Schmiedbratzen hiehaut, wachst 3 Johr lang koa Gras. Ja, Buam, dass jetzt grad allsamt heit rosen müssts. Grad auf Maria Schnee. Des werd enk koa guts Zeiche, fürcht i. Des bedeit enk koa Heimkommen vorm Winter. Ja, des macht nix, Mam. Strickst uns halt derweil hübsch warme Wintersöcke. Hey du, Wabai, du weißt doch allerhand sympathetische Sachen. Kunnst mir da net vielleicht ebbs drum geben? Oder so en Spruch oder e Gweichtel, weißt, dass i halt e bissel e Glück hätt da draust. Du brauchst es ja net umsunst tun, verstehst, Wabai? Auf e Mackel hie oder zruck gang's mir net zamm, falls was helfet. Aha, i versteh di scho. Du bist halt aa einer, der wo meint, er hat Himmelsschlüssel mitsamt dem Seligkeitsverschrieb in sein Geldbeidel drin. Aber i fürcht allerweil, du hast falsch geraten. Den's treffen muss, den trifft's. Da hilft em koa Sanctus und koa Benedictus. Na, des is net wahr, Wabai. Dei Sach hat noch allerweil en gewissen Triffauf gehabt. Du warst ganz gewiss e Hilf oder en Segen. Ha, ja. Na, schau mer halt emol, was i im Sackel drin hab. Was gibt's da? Was hat die Mam? Hey, da möcht i aa ebbs. Marixen, es erdruckt's mi ja. Da geht einem ja glei der Atem aus bei irgendem Wildtor. Mam, hey, hey, mir aa ebbs. Gell, Wabai? Grad en Bebrief, falls hättst. Oder en Ablasspfennig. E wirksames Marschierpulver für die Franzosen, wann's hättst, Mam. Des war mer des Allerlieber. Ja, du warst ja net viel Gschlecki. Kunnst ja de Oblaten aa glei verlangen und en Löffel zum Eigeben. Dat's enk nur net skeien, Buam. Lasst enk nur derweil. Auf einmal haut mer koan Baum net um, heißt's. Da, jetzt kimmt ja scho was. E Josefsringel. Aha. Franzl, des geb i gar dir. Auf dass deiner Christl net untreu wirst unter dem Krieg. Auweh, jetzt is er ausgschmiert, der Reiser. Jetzt is nix mehr mit der stolzen Pariserin, wo er gmoant hat. Ah, der hat's mi nur recht schlecht machen, also. Du, gar so unrecht werren's net haben. Meinst, i weiß nimmer, wie's beim Sindelhauser seiner Hochzeit grad mit der Rumpelhanni alloa danzt hast? Und en Wein hast ihr zahlt. Und heimgweist hast es aa. Ah, heimgweist wer i's haben. Nix Wahres. Falls ihr's net glaubts, dann fragt's Hanni selber. Ja, die werd's mer gewiss sagen. Ja, na, i hab's emol net heimgweist.